ita-nia postu Belas. Ne'ebé ha'u hodi komandu PNTL munisípiu Bobonaro agradese ba maun ho kolega sira-nia kontribuisaun. I segundu, ha'u-nia prezensa ohin ne'e, atu ko'alia ba malu. Para oinsá ho problema sira-ne'e akontese ona, prosesu la'o ona. Depois ita na'in hira ne'e tuur hamutuk oinsá para liuliu maun sira ne'ebé ke lidera organizasaun rua ne'e, tuur hamutuk ho ita-nia kolega sira oinsá para atu hamate. Hamate ona, labele kontinua prosesu ida-ne'e. Ho problema ida-ne'e. Entaun atu hato'o ba maun sira ne'ebé marka prezensa, na'in hira ne'ebé ke lidera organizasaun, atu hato'o de'it ba hotu-hotu para atu imi lalika tau problema ne'e dun ba malu dehan katak organizasaun A, organizasaun B mak sala, ne'ebé hotu-hotu entrega ona ba prosesu. Ne'ebé atu hato'o de'it ba imi na'in hira para imi hotu-hotu akompaña katak identifikasaun ne'ebé ke ita la'o, la'ós dehan katak la'o de'it ba ita-nia joven sira iha momentu ne'ebé ke ita haree iha vídeo, ita halo gravasaun, i depois ne'ebé ke mós ami mak halo, ita-boot sira mak halo, i depois espalla ba mundu, hotu-hotu akompaña, entaun ami haree husi vídeo ne'e, balu ami bolu para atu halo identifikasaun. Ne'ebé husi seguransa, husi nafatin iha maun sira organizasaun rua, ohin ita tuur hamutuk ne'e, oinsá para ita hamutuk. La'ós ami de'it, maibé hamutuk ho autoridade atuál ne'ebé ke ohin tuur iha ita-nia oin, ho xefe suku sira hotu-hotu, ita fó hanoin ba malu oinsá para atu haree ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba malu, maun sira ne'ebé marka prezensa, apela nafatin ba ita-nia organizasaun ne'ebé ke maun sira tutela ba, membru sira, dehan atu hakmatek, lalika provoka malu, tanba kazu ida-ne'e ita prosesu ona. Hotu-hotu hanesan. Entaun ida-ne'e maka ha'u informa ba kolega sira, para atu nune'e fó hanoin ba kolega sira, oinsá hakmatek. Kalma, ohin loron ita-nia administradór postu, iha inisiativa, ho ita-nia maun veteranu sira, koordena ho ita-nia Ministru Interiór, entaun Ministru Interiór delega ita-nia asesór ba asuntu prevensaun konflitu, mai marka prezensa iha ne'e, oinsá ita fó hanoin hamutuk para atu haree problema ne'e atu hamate tiha. Tanba iha momentu ne'ebá akontese, ema populasaun sira halai namkari, entaun ida monu to'o foin bá indika katak sai ida mate. Ida kanek foin hatene katak korka ida kanek. Ida-ne'e maka dehan korka ho SA asaltu malu iha Lorombo. Ne'ebé ha'u-nia informasaun rejeita katak korka ho SA momentu ne'e só indika lai, sai vítima ou suspeitu mak foin hatene katak, oh, ne'e SA ou korka. Mas ha'u hatene katak arte marsiál sei suspende. 31 de dezembru foin atu reativa fali, ne'e kompeténsia nasionál. Ne'ebé atu hadi'a situasaun iha Cailaco, ha'u responsavel korka iha Cailaco no responsavel hotu-hotu ba família rezisténsia sira no família kultura sira, ha'u prontu atu responde. Tanba ha'u hatene katak ida moris ne'e, sei moris ba Estadu nian, mate ne'e kultura ne'e. Ne'ebé ne'e sei rezolve kultura. Tanba ida mate, ne'e ha'u-nia feto nia oras. Depende mós ba família vítima, ha'u mak ko'alia barbarak hanesan ne'e mós família vítima pasti seidauk satisfás ho sira-nia mate. Ne'ebé ha'u bele ko'alia barbarak, maibé ha'u hakarak situasaun atu di'ak. Ne'e ha'u-nia sobriñu rasik, nia mak prezidente FST. Nia tiu rasik maka prezidente korka. Ne'ebé ami na'in-rua ne'e situasaun gampang. Bele, maibé ida mate ne'e presiza halo koordenasaun didi'ak ho família matebian. Problema instituisaun, organizasaun rua ne'e, ami responsavel prontu para atu rezolve. Ne'e ho ami laran toba. Ami prontu atu rezolve, atu akumula tiha. Tanba ha'u hatene, Cailaco ne'e la seluk la leet ida. Ida mate ne'e maka ha'u-nia sobriñu, nia tiu maka. Ida mate ne'e SA, nia tiu ha'u mak korka. Ne'ebé ida situasaun maka la'o hanesan ne'e, situasaun legál maka la'o hanesan ne'e, ne'e la'o ilegál, maibé ne'e aprova ona iha lei, katak atu loke arte marsiais, entaun ami na'in hira tama iha laran ne'e atu defende. La'ós atu soran dehan bá tuda uma, bá sunu uma, bá oho malu, ne'e lae. Ne'ebé ha'u pribadi i nome KORKA tomak iha Cailaco, prontu atu responde situasaun ida-ne'e ho dame. Problema ida-ne'e ema barak nian. Maibé tanba ha'u ohin ida-ne'e lidera hela ba organizasaun rua ida-ne'e, buat hotu-hotu dehan katak la iha fó motivasaun ba labarik sira dehan katak. La iha dehan katak atu fó motivasaun ba labarik sira. Maibé tanba dala barak ha'u hatete ba sira dehan katak imi bele haree ha'u hanesan ne'e. Maibé tanba ha'u iha responsavel boot ida. Tanba ema Estadu mós sei torture ba ha'u. Ne'ebé, se la rona ha'u, se no kazu mosu problema hanesan ne'e, ikus to'o kolega ne'e sai vítima, i barak mak sei arrepende dehan katak, oi, afinál maun ne'e ko'alia buat ne'ebé di'ak ba ita. Ne'ebé ha'u dehan hatete ba sira dehan katak, ko'alia imi la rona, la rona ha'u-nia liafuan de'it. Maibé ha'u-nia nafatin. Ne'ebé, sira husu, hasoru ha'u dehan katak nusá maun mak lakohi lidera para ita atu halo asaun ruma ba malu kona-ba ha'u-nia tiun sira-nia organizasaun, ha'u dehan labele halo buat ida. Ita tenke hakmatek. Ita tenke hakmatek. Labele foti asaun ida para atu halo kona-ba parte KORKA ho Estadu. Ne'ebé iha kompeténsia, iha Estadu mak iha kompeténsia para atu halo prosesu. Ne'ebé ida-idak tenke hakmatek. Ne'ebé loron ne'e dala ruma buat sentimentu ko'alia barak, ha'u dehan katak la buat ida, maibé ko'alia ba ha'u rona, mas ha'u-nia hatete dehan katak labele halo buat ruma ba iha edifísiu kona-ba Estadu, i labele halo buat ruma ba maluk sira. Ita sai vítima tiha ona, ita vítima de'it ona. Labele sai vítima, sai fali ba suspeitu. Ne'ebé, durante lori maluk ne'e ba Maliana, ha'u hapara sira husi parte iha ospitál. Ha'u konsege salva sira ne'ebá ne'e, ha'u dehan katak labele halo asaun ida, i mai to'o ba parte seguransa ne'ebá ne'e, ha'u dehan katak tenke hakmatek iha fatin, labele halo buat ruma. Ne'ebé, Estadu sei toma atensaun ba ita para atu kontrola ita-nia problema ida hanesan ne'e. Ne'ebé, maski ita-nia maluk ne'e lori sa'e ba para atu salva ita-nia maluk ne'e. Ne'ebé, karik dala ruma ba, dala ruma buat ne'e ita la espera, i nia mate, i depois lori to'o ba nasionál, halo autópsia to'o atu fila fali mai mós ema telefone ha'u dehan katak fó informasaun dehan katak nusá maun mate sira atu fila ona mais nusá nusá. Ha'u dehan sei la halo buat ida. Sei la halo buat ida ba iha postu Cailaco. Tanba ita tenke hakmatek, tenke akompaña ita-nia mate ne'e ba iha fatin ne'ebé atu hatún, ita tenke haree buat ne'ebé saida sira prepara para ita prepara. Ne'ebé labele halo konfrontu ida para mosu tan. Se konfrontu ida mak mosu tan, se husi fatin ne'e, ha'u sei lori parte seguransa para sei buka imi. Dala ruma imi, ha'u ko'alia ba, problema mak liafuan de'it, maibé sira haree dala ruma dehan isin ki'ikoan hanesan ne'e, ita ko'alia ba mós hanesan de'it. Ita hakarak halo ne'e halo de'it ona. Ne'ebé ha'u dehan katak labele halo buat ida para mosu tan nia kotuk. Kada vez ha'u telefone mai ha'u-nia tiu, ha'u-nia tiu, lalika ha'u-nia barak ida tanba buat ne'e ita mós la espera hotu. Maibé ho ema masa barak, ne'ebé ita rua ne'e la iha oin ida. Maibé ikus sai vítima hanesan ne'e mak, ema sei parte Estadu sei bolu mak ita-nia ba de'it. Bolu fila-fila mak ita-nia ba de'it. Maibé dala ruma problema mós dala ruma ita rua la hatene, i dala ruma la hetan. Ne'ebé ho ida-ne'e mak ita hakarak sai lideransa ba organizasaun, ema hatete dehan katak tenke fuan boot, tenke pasiénsia, koopera ho Estadu. Buat ruma, buat ruma tenke aprezenta ba Estadu. Ba oin ne'e mós ha'u hakarak atu husu ba kolega na'in ne'ebé sira husu kona-ba preventiva, ne'e para atu buat ruma, buat ruma, ita fó informasaun ba malu. Ne'ebé ne'e ha'u hatete dehan katak ne'e sira-nia servisu. Para iha postu ne'e dehan katak iha, para bele mosu buat ruma, buat ruma bele fó informasaun mai ami para ami bele hakbesik ba sira. Para bele fó netik liafuan ida ba sira para dehan katak labele hanoin buat ida hanesan ne'e, labele hanoin buat ida hanesan ne'e. Ne'ebé kona-ba buat ida prevensaun ne'e nian. I kona-ba parte seguransa, dala ruma ho buat ida hanesan ne'e, ita dehan katak atu husu tan mai parte seguransa para atu apoiu mai tan ita, maibé tan hanesan ohin komandante hatete dehan katak seguransa ne'e iha ita-nia an rasik. Iha ita bele lidera kona-ba organizasaun. Maibé dehan katak ita koopera di'ak, la iha mosu tan problema ida tan. Ba oin ita sei fiar katak dehan katak la iha mosu tan problema ida. Se mosu ha'u hatete ba, ha'u hatete fila-fila ba sira dehan katak, se mosu problema konfrontu ne'e mosu tanba lia kotuk, imi la mai ha'u sei, ho parte seguransa sei tun bá foti ida-ne'e. Ne'e ha'u-nia prinsípiu. Ne'e kona-ba ita-nia organizasaun kona-ba PSHT ne'e. Se susi problema sei duni parte seguransa tun bá foti. Ne'ebé lalika dehan katak seguransa atu apoiu ita másimu, maibé tanba husi parte tiu Korka ninian, i iha tempu barak para ha'u sei ko'alia ho tiu dehan katak atu halo buat ne'ebé iha públiku, iha postu Kailaku ne'e para a partir ba oin ne'e mós la iha tan problema ida mós tan hanesan ne'e tan. Ne'ebé ha'u sei iha planu ida para ha'u sei hanoin, depois ha'u sei para halo tan iha postu Kailaku ne'e, para ba oin ne'e ba maluk sira para bele mai partisipa hotu, arte rituais, arte marsiais, bele partisipa hotu, i depois ne'e, simbolmente ida ba organizasaun rua ne'e halo ba públiku hotu para ba oin ne'e para labele akontese tan hanesan ne'e. Ha'u-nia hakarak ne'e hanesan ne'e. Ya, obrigadu, ha'u-nia